IPFT bodolni wngwi 13 nong Simna Tokmakarini ADC Chongmari batainai munggwnang Mongol Debbarma 13/8 Sonkhola SB Rwngnogo bini polling center o bini nangkukmani vote rwkha. ADC Chongmario kwbangkuk vote bai kwplai wngwi BJP IPFT Chongmario BJP IPFT bodolno kwplai wngwi ADC haphangni achukthaio achuknai tei ADC amchai gwnangwi hamkrai tubunai hinwi bo bini koklam narwkkha. Belai kheno hambai. Tabukno chini tinini je vote, 7ta simi suru wngwi ang tabukno ani vote center chini Sankhola SB school ni je nogo, chini bak number 8 o center o vote rwui paio. Ani nijini vote kendro obono Sankhola Senior Basic School. O school ni je bak number 8 o center o. Bahai ma tong sir, vote kwplai wngnai da na bwtwi bwswk khatong khaja tong? Vote kwplai wngnai abo chini thani confirm no, karon chwng je koyekta rally khaikha, koyekta kotor kotor program khaikha. A program no poriskar je chwng IPFT jeske phano Simna o kwplai wngnai. Tamo hwnkhe oro kaisa satai kwlaima khai hai se, miya horni simi je TSP bodolni wngwi je gunda bahini rok, borok chini sadharon voter no nogo nogo thangwi humki domki rio, nogo nogo thangwi mardur khlaikha, bupre sopre khlaikha, kwbangma bike rok, prai 15ta bike ni moto chini tinta jaga o, chini Sunaramo o jaga bo prai charta bike, Kambuksara o tinta bike, hingkhe ayango Dumrakari dogo aro bo prai sat atta bike. Obo hai khe chini kormi rokni je bike, party office o chwng mai chalaiwi rest khai tongmani jora o borok direct hamla khaikha. Sudu obo ya, ayang Gojo kami o, ayango khe tini phung phang sal kwthang kwthang borok chini polling agent je tongnai boni voter list abono porjonto borok naharwi sichigwi sogwi paibaikha. Ebong chini jonogonno bupre sopre kwbangma jaga bui humki domki rwi tongkha. Tei chini kwbangma kormi rok ayango bujakkha. Miya horo bo kwbangma kormi bujak baikha, bokhorok phati baikha, yak yakung phati baikha, gari rok bokhokjak baikha. Duita gari bokhokjakkha, ani kaisa gari bokhokjakkha. Abo hwnkhe chwng yang nogo kiphil phai tongmani, a jora o oro borok bokhokkha. O TSP ni gunda bahini rok. Obo hai khe ang sana naima khe obo se. Borok obo hai khe jonogonno kiri rwui, jonogonno humki domki rwui, sadharon bechara supporter rokno obo hai khlai akoi je jur khlaiwi borok vote sut yakhai bondo khlainai, yakhai ba bongno domki rwi tongmani. Obo chini dophani bagwi belai kheno hamya, ebong obo hai je samungno ang selengo, chini party IPFT selengo, chwng tong kwchang naio, o tong kwchang naithani o je TSP ni je party, TSP ni gunda bahini, miya khud chini Da Rabindra, bo sak baithang dol bol twi akoi, prai koyekso jona borok twi akoi, bo je gurok gurogwi buri tonmani, abo belai kheno chini dophani bobisot hamya. Ang koinai obo hai mane shanti sompriti narwknani bagwi, tong kwchang boyar sibrinani bagwi borok sochesto nathung, dopha kwchang kwchang wngwi tongmani jorao obo hai khlai koi sadharon borokno bui togwi sikriwi, domki riwi, yak yakung swbaiwi, gari gura bokhogwi, duita tinta bike sokjakkha. Bike bokhokmano karwino. Obo belai chini dophani kwpal hamya, tei chini leaders rok, chini political khainai rok, obo hai uansukmung hamya khe khai tongmani, abo belai kheno selengma singcha, ebong chwng party IPFT obono selengo, tei abono chwng ADC chongmari pass wngmani pore chini puila samung tongnai chini Tiprasa rokno tong kwchang boyar sibrinani, tei chini Tipraland ni boyar, orthat Tipraland ni bill, abo chwng council o pass khlainani, chwng central government no rohornani. Abono wngkha chini puila ADC pass wngmani pore samung. Aboni yagulo chini o ha-o ADC o, je ADC elakani je ha, abo chwng ADC council rokno boni land allotment, mane dolil porcha namjari abo bebak rimanani a samung rok khlainai. Tai chini elakano unnoti khainani bagwi je town committee bill pass khlaijakkha, aborokno teibo kwbangma jaga town committee rok khlainani bagwi chwng uansuknai. Tai chini ADC abono upgrade khlai koi TTC, Tripura Territorial Council khlaimani, abono bo chwng oti sottor Kendra Sarkarni Parliament o Lok Sabha, Rajya Sabha bill pass khlai chini dophano mwthangnani a uansukmungno chwng khlainai. Abo wngkha chini puilano step. Abono karwibo chwng tei dape dape chini Tiprasarokni hamkraini bagwi tongkwchang bagwi samung tang thangnai. Tai o jaga teibo sanani muchungma khe hai se chini je kwbangma job kwrwi wngwi tongjakha, kwbangma takhuk tei bukhuk song borokno job ni bebosta chwng khlainai, tai je chakri takri thangbaikha borokno bo hai khe job riman obono chwng uansuknai. Aborok wngkha chini puilani samung. Hambai sir.